Раҫҫейри студентсен отрячӗсем ҫӗршыври ҫамрӑксене пӗрлештерекен чи пысӑк организацисенчен пӗри. Халӗ вӗсен хӑйсен уявӗ те пур. Раҫҫей Президенчӗ нумаях пулмасть ҫакна хушупах ҫирӗплетнӗ. Студентсен отрячӗсен кунӗнче ҫак юхӑм хастарӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӑваш Республики студентсен ӗҫ отрячӗсен юхӑмне аталантарас енӗпе малти вырӑнсенче. Уйрӑмах вожатӑйсем нумай. Ахальтен мар Раҫҫейри студентсен отрячӗсен тӗп штабӗ Чӑваш регион уйрӑмӗн никӗсӗ ҫинче йӗркеленнӗ. Студентсен педагогика отрячӗсем ҫӗршывӗпех анлӑ сарӑлнӑ. Вӗсем хӗрсемпе каччӑсене пушӑ вӑхӑтра укҫа ӗҫлесе илме май панипе пӗрлех професси ӑсталӑхне ӳстерме, ачасемпе пӗр чӗлхе тупма хӑнӑхма пулӑшаҫҫӗ. Педагогика отрячӗсем пирӗн республикӑра 20 ытла. Вӗсем Чӑваш Енри ҫеҫ мар, Краснодар крайӗнчи, Крымри лагерьсенче вожатӑйра ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавна май, паллах, хӑйсен сывлӑхне те ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Ертӳҫӗ халь кӑҫал пуҫласассӑн тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ. Малтан та вожатый пулса ӗҫленӗ, кайран вара эпӗ хам ертсе пыратӑп вӗсене. Эпир ҫулла Краснодарский крайра ӗҫлетпӗр лагерьсенче, ачасемпе ӗҫлетпӗр, вӗсемпе хатӗрленетпӗр, вӗсемпе вылятпӑр, вӗрентетпӗр, тӗрлӗрен конкурссене хутшӑнатпӑр ӗнтӗ. Пирӗн тӗллев ҫамрӑксенче патриотизм туйӑмне ҫӗклентересси, общественнӑй ӗҫсене явӑҫтарасси. Чӑваш Енре строительство, проводниксен, ял хуҫалӑх, сервис отрячӗсем пур. Вӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Республикӑри студентсен строительство отрячӗсем Пӗтӗм Раҫҫейри стройкӑсене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑксем хӑйсен тӗллевӗсем пирки каласа пачӗҫ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлас тесен тӑрӑшса ӗҫлемеллине каларӗ. Ун чухне ҫеҫ пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулать. Малтанхи утӑмсем вара пур. Республика Пуҫлӑхӗ Чӑваш Енри студентсен отрячӗсенчи чи хастар яш-кӗрӗме Хисеп хучӗсемпе тата ятарлӑ стипендие тивӗҫни ҫинчен калакан свидетельствӑсем парса чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Шоклев.